Sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Wagi d aseɣwen. Wagini d ssix. Ssix-agi yeḍra-d deg ubrid yettawin ar l'antenne Ukeffadu. Gar At Yeǧǧar akked lǧiha-yakini, At Semɛun, lǧiha Mǧaya. Lmuhim, le 17 mars akini, 17 mars iɛeddan, iwet ssix akini. Igzem abrid yettawin ar l'antenne Ukeffadu. L'antenne Ukeffadu meɛruf d amkan iɣur ttḥewwisen zik, u en même temps dinna i yella l'antenne n télévision, les relais n la télévision, meɛruf d amkan i uḥewwes diɣenni. Xeẓret kan ssix yewten, d ssix d ameqqran. Yiwet n teswiɛt, ha-t-a d acu yewwi. Yečča kullec. Ur neẓri ara d acu i yellan deffir-s. Nufa-d yiwen dakini, c'est monsieur Ɛacir Ḥanafi, lǧiha n At Ṣaleḥ, yenna taddart At Ṣaleḥ, lɛerc n At Yeǧǧar Buzgan. D acu i d-yenna? Yenna-yak belli amkan-agi yeḍra-d deg-s le 17 mars, u presque iḥḍer-as. Presque iḥḍer-as, yenna-yak iɛedda-d yekkat wedfel, yenna-yak niqal yelḥa lmitra kan i usawen-ina. Yenna-yak iruḥ iɛedda lǧiha-ina, lǧiha-yakini. Voilà, iɛedda-d sihina. Donc, am mi d-yesla kra yettcuffu. Yenna-yak ziɣ-nni, ahat d acu yeḍran, yenna-yak deg wass-nni ẓriɣ belli yettcuffu, yettcuffu ssix. Donc, yezmer lḥal d lgaz i d-yeffɣen, yezmer lḥal d aman, yezmer lḥal ur neẓri ara. Yenna-yak ruḥen-d les techniciens ar dakini, tɛeǧben deg-s, qqlen, pour le moment ulac d acu i d-nnan. Voilà. Yeddestabiliser akk le terrain dakini. Même nekkni amkan-agi neqqim akini, peut-être c'est dangereux. Bon, yekkaw kra lḥal, llan waman, mais llan waman dihina. Zik tella taɛwint dakini, mais pas grand-chose. C'est pas, est-ce que c'est une nappe ifuken, neɣ, wallah ma neẓra. Allahu aɛlam. Subhanak.